A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Laengz zingh Ziouv dongh mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc yiem naaiv buangh doic. Yie ganh se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux Saalaa nyei jauv-louc orqc, borqv jienv jiex daaih mbuo gorngv wuov nzunc wuov. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh ganh daaih buangh Saalaa orqc. Mv baac jaa-ndaangc dangh mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac oc. Mbuo mienh waac gorngv nditv. Nditv se mbuo longc buoz-ndoqv orqc, i norm buoz-ndoqv nditv ga'naaiv, nditv buv lo haaix. Se gorngv haaix nyungc ga'naaiv faix nor, mbuo yietv nditv guangc ninh ziouc nzin joux haav mingh naaic mbuo gorngv nditv. Liuz mv joux waac mbuo dorh daaih gorngv benx mbuo nyei waac-beiv fai waac-meiv. Mbuo gorngv taux se gorngv domh mienh oix njaaux fu'jueiv, mv baac ninh mv dorh daaih ndau gorngv daaih bun mienh camv haiz, ninh mv dorh daaih gorngv daaih bun fu'jueiv zuqc nyaiv fai zuqc baaic hmien, ninh ziouc hengh hengh nyei nditv. Nditv joux hnangv fu'jueiv yaac hiuv mi'aqv. Hengh hengh nyei mbuox joux se hnangv jangx domh mienh mbuox mbuo, se gorngv beiv hnangv mbuo oix cuotv biauv aqv, mbuo oix mingh haaix ndau zoux gong nor, domh mienh hengh hengh nditv mbuo gorngv, cuotv mingh yiem mienh nyei dorngx aeqv, longx-longx zoux mienh oc. Ninh mbuo gorngv mbuox naaiv hnangv mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, eix leiz naaic domh mienh nzauh mbuo, nzauh heix dangh mbuo cuotv ga'nyiec mingh mv haih zoux mienh, la'guaih zoux mbuo ganh nyei mengh waaic fai, guaih zoux daaih bun mienh gorngv doqc mbuo fai. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv caux mienh yiem mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc tengx mienh zoux gong. Zoux haaix nyungc yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc hnangv haaix nor zoux, mv zeiz la'guaih yiem la'guaih zoux fai la'guaih nyanc jienv mingh orqc. Hengh hengh nditv joux aqv, gaux aqv nyungc wuov, mbuox diqv dien hnangv, gorngv diqv dien hnangv mbuo ziouc hiuv aqv nyungc, maiv zuqc gorngv waac camv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc liuz, aav dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mouz dauh mienh haih buangh fuonv naanv nyei qangx jauv-louc, dongh buangh nyei ziangh hoc, haaix dauh nzauh yaac kuonx hnyouv, baac tov meih bungx hnyouv kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix tengx meih hingh a'jang. Mangc kaux lungh yaac hlang, hnamv daaih lungh ndiev jomc mienh, gueic njiec ndau gamh nziex, daux gaux nyiemc hnyouv lorz Ziouv, wuom-mueic liuz taux ndau, maiv dauh haih bieqc hnyouv, maaih haaix dauh haih tengx orn hnyouv. Maaih Njoux Ziouv Yesu guaix nzengc meih kaux, dongh ndortv hnyouv Njoux Ziouv oix tengx meih hingh. Gauh Singx Lingh dongh lingh mbuo horngh hanc maah, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh se hnyouv baac fingx maaih sienx fim kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih dauh gaux aqv. Mbuo Njoux Ziouv Yesu buatc nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv Njoux Ziouv oix tengx meih. Kaux Singx Lingh domh lingh mbuo hungh horn maah, kaux Ziouv qaqv maiv haih nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh se hnyouv baac fingx maaih sienx fim kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih dauh gaux aqv. Baac fingx maaih sienx fim kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih dauh gaux aqv. Ziouv oix dau meih dauh gaux aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh ganh daaih lorz Saalaa. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv Saalaa nzauh heix aav dangh Ziouv gorngv nyei waac naaic, a'duqv mv haih zoux, weic zuqc ninh ganh mv haih maaih fu'jueiv daaih, ninh cingx daaih hnamv camv, ninh nzauh, ninh guaax hnyouv taux Ziouv nyei ngaengc waac, oix hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun Ziouv nyei waac za'gengh zien nyei cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ninh ziouc mingh daav ninh ganh nyei za'eix, zorqv ninh ganh nyei nouh beiz daaih bun Apc^laam. Liuz nqa'haav dauh nouh beiz za'gengh maaih jienv Apc^laam nyei fu'jueiv. Ziouv yaac a'hneiv, Ziouv yaac buang waac wuov dauh fu'jueiv, bun ninh nqa'haav hingv haih maaih zeiv-fun zeiv-faqv hiaangx daaih camv nyei orqc. Mbuo buatc gorngv Ziouv hnamv, Ziouv korv-lienh, mbuo yietc zungv mienh aah, hnamv duqv yuonh fih ndongc nyei. Ninh mv cih haaix dauh cuotv, ninh yaac mv kuei haaix dauh. Naaiv se mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax, Tin-Hungh ganh daaih lorz Saalaa orqc, ninh ganh daaih buangh Saalaa. Ging-Sou gorngv taux Ziouv ganh tengx ndo waac Apc^laa^ham mbuo i hmuangv tiuv mbuox orqc, weic zuqc Ziouv laengz gorngv nqa'haav hingv ninh mbuo oix maaih fu'jueiv, ninh mbuo oix maaih zeiv-fun zeiv-faqv buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Liuz Ziouv ziouc tengx ninh mbuo tiuv mbuox, Apc^laam ziouc tiuv benx Apc^laa^ham, Saalaai ziouc tiuv benx Saalaa. Weic zuqc nqa'haav hingv ninh mbuo oix maaih fu'jueiv camv nyei, benx ndo waac ziex fingx mienh nyei guh taaih-ngaeqv fai ong-taaih-ngaeqv. Aengx maaih ziex dauh hungh yaac oix yiem ninh mbuo cuotv daaih. Yiem naaiv mingh nyei ninh mbuo ziang naaic longc siang-mbuox, heuc siang-mbuox hnangv, loz nyei mv heuc orqc. Mv baac loz caux siang se mbuox aav lamh deix fih hnangv nyei orqc. Apc^laam se tiuv benx Apc^laa^ham, Saalaai se tiuv benx Saalaa daaih. Gunv laengz liuz aqv, nqa'haav hingv ninh oix benx yietc dauh dongh waac maaih zeiv-fun zeiv-faqv camv hiaangx yiem naaiv lungh ndiev buangv nzengc wuov dauh guh taaih-ngaeqv. Mv norm hoc naaiv ninh mbuo za'gengh zengv gox mv baac corc mv gaengh maaih fu'jueiv. Liuz aeqv, zoux bun Apc^laa^ham zungv hnamv mv mengh baeqc, hnamv mv tong, ninh ganh zungv siangx yiem hnyouv jatv yaac hnamv taux gorngv, Yie zungv duqv 100 hnyangx nyei m'jangc dorn, yie hnangv deix nor haih maaih fu'jueiv ni? Saalaa duqv 90 hnyangx aqv, yie mbuo corc aengx maaih gu'nguaaz nyei. Liuz aeqv, ninh ganh hnyouv hnamv, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun wuov I^saa^maa^en, dongh ninh caux Haagaa maaih wuov dauh dorn wuov. Weic naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih ganh nyei fu'jueiv naaic mv zeiz I^saa^maa^en wuov dauh, mv baac laaix meih tov, yie ziouc laengz ceix fuqv bun dauh fu'jueiv. Meih ganh nyei cien dorn, dieh hnoi Saalaa ganh oix yungz bun meih wuov dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^sakc oc. Gorngv ziangx liuz, fin-mienh fai Tin-Hungh ziouc mingh. Jaa-ndaangc oix mingh nyei ziangh hoc, fin-mienh aengx gorngv, Dongh taux norm ziangh hoc, dongh ih zanc yie daaih norm ziangh hoc naaiv 2 hnyangx, doix jienv norm ziangh hoc aqv, Saalaa oix yungz dauh dorn bun meih. Gorngv liuz jiex mingh mv baac liemh zeih mv gaengh maaih. Liuz ih zanc Ziouv aengx daaih buangh nzunc ninh mbuo. Ging-Sou gorngv taux Apc^laam yiem jienv wuov ninh mbuo nyei Mamle nyei domh mba'ong-zuei ndiangx-lomc zueiz jienv wuov ndopv-liuh gaengh ndaangc. Lungh hnoi zanc se gauh yuoqv jiex nyei ziangh hoc, Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc oc. Apc^laa^ham cau hmien buatc buo dauh m'jangc dorn souv jienv wuov. Ninh yietv buatc ziouc yiem ndopv-liuh tiux jienv mingh zipv yaac puoqv njiec ndau. Ninh gorngv, Yie nyei Ziouv aac, se gorngv ziux meih buatc yie horpc meih nyei hnyouv nor, maiv dungx baeng zaqc nyei jiex yie meih nyei bou nyei gaengh ndaangc. Liuz aeqv, yie oix dorh deix wuom daaih bun mbuo nzaaux zaux. Yie aengx lorz diqv dien ga'naaiv daaih bun mbuo nyanc, bun mbuo hitv dangh kuonx. Liuz aeqv, manc-manc aengx cuotv jauv mingh wuov douc. Wuov deix kaeqv mienh oc, wuov deix fin-mienh gorngv, Longx aqv, gunv ziux meih gorngv nyei waac zoux. Apc^laa^ham za'gengh maaih hnyouv zipv kaeqv. Yiem nyungc dorngx naaic benx sai-ziou lomc naaic za'gengh yuoqv nyei. Yuoqv corc mv gaengh gaux. Ziouv daaih nyei ziangh hoc aengx doix jienv gauh yuoqv jiex nyei ziangh hoc se benx lungh hnoi zanc. Dongh wuov gauh yuoqv jiex nor nziex daaih lungh aanx nyei ziangh hoc, mba'hnoi ziangx ndor nqorngv-baengh wuov orqc. Weic naaiv, mv deix buo dauh mienh daaih taux, Apc^laa^ham yietv cau hmien buatc, ninh ziouc liemh zeih tiux jienv daaih taux puoqv yietc taux ga'ndiev ndau, liuz qaqv liouh mv deix buo dauh mienh. Gorngv, Se gorngv meih horpc hnyouv yie nor, tov meih mv dungx baeng zaqc nyei mingh. Tov meih hitv dangh naaiv, yie lorz wuom bun mbuo nzaaux dangh zaux, bun mbuo duqv hitv dangh kuonx. Yie lorz diqv dien ga'naaiv bun mbuo nyanc dangh, bun mbuo aengx maaih qaqv haih cuotv jauv mingh wuov douc. Naaiv se Apc^laa^ham ninh ganh maaih hnyouv oix ziux kaeqv, ninh maaih hnyouv oix zipv naaiv deix kaeqv mienh. Ninh yaac mv hiuv gorngv deix kaeqv mienh yiem haaix ndau daaih, oix mingh haaix ndau. Mv baac ninh zipv jienv ndaangc. Dongh ninh zipv kaeqv nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic aac, mv zeiz ninh ganh zipv orqc. Ninh laengz liouh wuov deix njiec daaih. Liuz Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^ham ninh ziouc gaanv jienv tiux bieqc ndopv-liuh gu'nyuoz mingh mbuox haaix dauh. Ninh mingh mbuox Saalaa. Mbuox Saalaa gaanv siepv deix zorqv tongv ndo waac mbuonx-muonc caix daaih zoux njuov. Gorngv liuz Apc^laa^ham aengx tiux mingh wuov ngongh guanh, zorqv dorh ngongh dorn lunx nyei junc nyei bun ninh nyei bou, bun ninh bou gaanv deix siepv deix liemh zeih ih zanc gunv deix mborqv daaih zoux lai aqv. Apc^laa^ham ganh aeqv, zorqv deix ga'naaiv nyanc aqv benx ndor, ninh mbuo Yiutai Mienh aeqv, ninh mbuo daaih nyanc naaiv ngongh nyorx nyei hmei lo haaix, ngongh nyorx aengx caux ngongh orv, liuz daaih daaih mbenc deix buo dauh kaeqv mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, Saalaa se benx yietc dauh m'sieqv dorn, ninh mv la'guaih gorngv. Mbuo mangc yietc douc Ging-Sou naaic, ninh gorngv waac mv mbu'ziex joux, zoqc nyei orqc. Mv baac mv nzunc daaih taux naaiv, kaeqv mienh daaih taux biauv, Apc^laa^ham liemh zeih tiux daaih lorz ninh, heuc ninh gaanv deix zorqv mbuonv daaih caix njuov aqv. Ninh yaac mv naaic haaix nyungc waac-muonc hnangv mbuo nor, caix zoux haaix nyungc, haaix dauh daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv zuqc caix ndongc naaic camv. Gorngv liuz yietc tongv nor dangh, hnangv deix nor nyanc duqv nzengc, haaix dauh zoux duqv hingh. Ninh mv maaih orqc, se gorngv benx mbuo nor ni, yiem jangc dorn daaih mbuox mbuo ga'siepv deix, wuov maaih mienh daaih nqox deix zouv hnaangx. Naaiv ninh yaac mv gaengh gorngv, gorngv maaih mienh daaih orqc, Apc^laa^ham ninh tiux mingh taux gorngv gaanv deix siepv deix nqox deix zoux. Yiem nqox deix zouv hnaangx nor mbuo zungv hiuv gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc aengx zouv camv nyei. M'nziex gorngv waac ndaangc nqa'haav zoux gong bei mv baac Saalaa mv maaih naaic nyei waac, yaac mv nzaeng, yaac mv gorngv yietc nyungc. Kungx Apc^laa^ham gorngv mbuox liuz ninh, hnamv daaih ninh yietv haiz hnangv ninh ziouc liemh zeih dongz sin mingh zoux aqv, za'gengh zorqv mbuonv daaih caix njuov. Liuz Apc^laa^ham aengx bun ninh ganh nyei gong-mienh, ninh nyei bou, mborqv dauh ngongh dorn, zoux zuoqc daaih mbenc kaeqv. Ninh ganh ninh mingh zorqv deix nyorx lo haaix, orv lo haaix daaih aengx mbenc bun deix kaeqv mienh. Kaeqv mienh nyanc jienv nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham souv jienv wuov ndiangx ga'ndiev ninh mbuo nyei ga'hlen. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, Apc^laa^ham se benx yietc dauh zipv kaeqv nyei mienh, maaih hnyouv liuc leiz yaac fu-sux kaeqv mienh. Kaeqv mienh zueiz jienv wuov nyanc, ninh souv jienv wuov deix ga'hlen bun cing gorngv ninh mbenc ziangx, aengx souv jienv wuov weic oix fu-sux wuov deix mienh. Buangh zuqc wuov deix mienh qiemx zuqc haaix nyungc fai ni, fai haaix nyungc ga'naaiv yietv nyanc haapv deix, haaix nyungc ninh mbuo yietv nyanc dangh buatc mangc daaih zoqc aqv nor, ninh oix zuqc aengx zorqv daaih jaa, fai mangc daaih daaix nzauh heix wuov deix mv beuv, ninh oix zuqc aengx heuc wuov deix jaa haaix nyungc ga'naaiv fai, ninh haih mbuox ninh gong-mienh fai mbuox Saalaa. Naaiv se Apc^laa^ham ninh maaih hnyouv hnangv nor zoux. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc naaic, wuov deix mienh naaic gaax Apc^laa^ham, Meih nyei auv, Saalaa, yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Yiem wuov ndopv-liuh gu'nyuoz. Wuov deix buo dauh mienh ziouc gorngv, Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc yie zungv aengx oix nzuonx taux naaiv. Taux wuov zanc meih nyei auv, Saalaa, ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. Saalaa ganh naaiv mv zeiz yiem norm dorngx. Saalaa se yiem wuov haav ndopv-liuh nqa'haav nqaang. Ninh muangx haiz Apc^laa^ham mbuo i hmuangv zungv gox haic aqv. Saalaa nyei sin yaac nqaai mi'aqv. Saalaa yiem hnyouv yietc binc jatv yietc binc hnamv, Yie gox nzengc aqv. Yie nyei nqox yaac gox haic aqv. Yie corc aengx haiz a'hneiv nyei fai? Gorngv taux mv deix yietc zungv nyei jauv naaiv, dongh zinh ndaangc Ziouv laengz ziangx gorngv oix bun ninh mbuo maaih fu'jueiv, oix bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei dorn, taux ih zanc yaac mv gaengh maaih. Ziouv ziouc daaih taux lorz Saalaa. Saalaa yiem haaix? Saalaa se yiem huaav biauv-nqaang. Ga'zien mv zeiz biauv lorqc, ninh mbuo se yiem ndopv-liuh hnangv. Mbuo mienh naaiv mbuo daaih gorngv yiem huaav biauv-nqaang lorqc. Saalaa haiz mv deix waac, ninh ganh yaac haiz kuh jatv nyei, weic zuqc ninh mbuo gox haic aqv. Ninh ganh yaac sin nqaai nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Yie ndongc naaiv gox, yie corc se aengx haih a'hneiv nyei m'jangc dorn nyei fai? Mv norm dorngx gorngv taux mv nyei nqox fai mv nyei m'jangc dorn naaic, siang-ngaengc waac gorngv taux naaiv ninh heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Liuz ninh mbuo gorngv taux Saalaa se benx yietc dauh dongh wuov hnamv yaac taaih ninh ganh nyei m'jangc dorn nyei mienh. Ninh cingx daaih heuc ninh m'jangc dorn zoux ziouv. Ninh yaac taaih, ninh mv mangc piex fai gorngv doqc fai gorngv waac daaih daanh ganh nyei m'jangc dorn. Naaiv se benx Saalaa. Ih zanc Ziouv daaih taux daaih, aengx gorngv taux dongh wuov Ziouv laengz nyei waac. Mv norm hoc nor, ninh mbuo gorqv-jaang mingh fai gorngv benx Ziouv fai mv zeiz mbuo mv hiuv, mv baac daaih dongh mv dauh gorngv nyei waac naaic, daaih dongh wuov Ziouv gorngv nyei waac se gorngv taux ninh mbuo maaih fu'jueiv oix duqv dauh dorn nyei ziangh hoc. Dongh ninh mbuo oix duqv dorn nyei jauv naaiv zoux bun Saalaa caux Apc^laa^ham hiuv duqv gorngv Ziouv laengz jiex naaiv nyungc waac nyei. Liuz ninh gorngv, Yie ndongc naaiv gox, yie corc aengx haih maaih gu'nguaaz nyei nor. Liuz mbuo hiuv nyei fai? Dongh mbuo yiem biauv-nqaang, dongh mbuo yiem wuov haav ndo nyei dorngx, yiem mbueix nyei dorngx, mbuo hnamv nyei jauv, fai mbuo ganh yiem wuov gorngv waac-ndoqc, mbuo ganh yiem wuov njiemc njiemc nyei ziangh hoc, Ziouv ganh hiuv duqv, Ziouv ganh haiz. Mbuo jangx duqv fai dongh wuov Ziouv mingh buangh Haagaa nyei ziangh hoc, Ziouv mangc duqv buatc Haagaa, Ziouv yaac haiz Haagaa nyei jouh nyei waac mi'aqv. Ih zanc fih hnangv nyei, Ziouv haiz Saalaa gorngv nyei waac fai Ziouv haiz Saalaa yiem hnyouv gorngv nyei waac, fai Saalaa yiem hnyouv hnamv nyei jauv, Ziouv haiz mi'aqv. Ziouv cingx daaih gorngv, Maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc Ziouv maiv haih zoux. Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc yie aengx oix nzuonx daaih. Taux wuov zanc Saalaa ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. Maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc Tin-Hungh maiv haih zoux. Mbuo baamh mienh nyei aqc, Tin-Hungh nor se mv aqc. Ni naaiv Saalaa mbuo i hmuangv aqc nyei jauv se weic zuqc ninh mbuo hnyangx-jeiv gox, ninh mbuo mv haih maaih fu'jueiv. Liuz m'sieqv dorn sin nqaai liuz naaic mv haih maaih lorqc, ndie-sai yaac hiuv nyei. Mbuo mv zeiz zoux ndie-sai nyei mienh mbuo yaac hiuv nyei. Zinh ndaangc mbuo gox deix baan mienh naaic, mbuo maaih fu'jueiv naaic mbuo lunx nyei maaih orqc. Lunx nyei maaih, ninh mbuo daaih sueih jienv yungz, yungz jienv mingh, yungz taux 30 lengh, 40 lengh, da'baav yungz taux 50 lengh, yungz taux mbuo nyei gu'nguaaz-buonc nzengc, yungz taux mbuo sin nqaai, ninh ziouc mv haih maaih gu'nguaaz, ninh ganh dingh. Naaiv se mbuo mienh sin nqaai naaic bun cing gorngv haih maaih gu'nguaaz, weic zuqc ninh mv maaih haaix norm dorngx haih zoux bun mbuo haih maaih saeng-yungz nyei. Saalaa sin nqaai mi'aqv. Ninh mbuo i hmuangv zungv gox haic aqv. Naaiv se dongh ninh mbuo buangh nyei sic se hnangv haaix yaac maiv haih. Hnangv mbuo mienh gorngv, zong-zaqc hnamv, gong-gaangc hnamv yaac maiv haih maaih. Bueix jienv hnamv, zueiz jienv hnamv yaac maiv haih maaih. Hnamv faaux hnamv njiec, hnamv mingh hnamv daaih. Hnangv deix nor hnamv yaac maiv haih maaih. Hnangv deix nor haih maaih mienh gox mienh hnangv deix haih maaih gu'nguaaz. Se gorngv sin gaengh nqaai nor se m'nziex haih maaih, mv baac naaiv zungv nqaai nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc aqv. Nyei hnangv deix nor haih maaih. Dongh ninh mbuo aqc nyei dorngx, Ziouv gorngv mv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc, mv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc Ziouv nyei qaqv. Ziouv ziouc gorngv taux naaiv norm ziangh hoc, Saalaa zungv oix duqv dauh dorn daaih. Ziouv ganh aengx gorngv duqv waac za'gengh hniev nyei, gorngv duqv waac daaih za'gengh dingc nyei bun wuov deix bungx hnyouv gorngv, mv dungx gamh nziex, meih mbuo aqc nyei mv baac Ziouv se maiv aqc. Mbuo baamh mienh nyei maengc ziux nzunc mbuo buangh nyei sic naaic gengh haiz oix duqv gorngv. Nyungc baav za'gengh haiz aqc nyei. Mbuo mangc liuz mv maaih jauv cuotv, mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Jomc za'eix nzengc mi'aqv, baac mi'aqv, mv siau aqv. Mangc haaix bung yaac buatc jauv ndipc nzengc. Mv baac Ziouv gorngv, Ziouv nor se weic mv aqc. Hnangv naaic mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Mbuo haiz aqc nyei dorngx mbuo bungx hnyouv ninh. Mbuo haiz mv haih zoux aqv, mv baac Ziouv haih zoux. Mbuo buatc gorngv hnangv haaix yaac maiv haih, mv baac Ziouv gorngv haih nyei. Mbuo zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, mbuo jomc jauv, jomc za'eix nyei ziangh hoc, Ziouv ninh ganh koi ziangx siang-jauv bun mbuo. Saalaa ninh hnangv nor haiz liuz ninh haiz gamh nziex haic. Ninh ganh zungv mv laengz gorngv ninh jatv. Ninh gorngv, Yie mv jatv niaa. Mv baac Ziouv gorngv, Meih za'gengh jatv nyei. Gengh zien, Saalaa yiem hnyouv yietc binc jatv yietc binc hnamv, naaiv se yiem hnyouv hnamv nyei jauv oc. Mv baac Ziouv gorngv, Meih za'gengh jatv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv Ziouv Yesu gorngv nyei fai? Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv taux dongh mbuo bingx jienv gem jienv zoux nyei sic, Ziouv hiuv nzengc. Dongh meih guon jienv gaengh bieqc biauv mingh yiem wuov daux gaux, yiem wuov caux Ziouv gorngv waac, mbuo tov nyei yietc zungv Ziouv zungv haiz nzengc. Ziouv dongh mbuo mangc mv buatc nyei Tin-Hungh ganh oix ceix bun mbuo. Saalaa yiem hnyouv hnamv, Apc^laa^ham yaac yiem hnyouv hnamv. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo hnamv nyei jauv, Ziouv ziouc gorngv cuotv daaih bun ninh mbuo haiz gorngv, Ziouv haiz dongh ninh mbuo hnamv nyei jauv mi'aqv. Ziouv yaac dau mi'aqv. Ziouv dau nyei waac se caux ninh mbuo se maiv fih hnangv. Ziouv daaih dau ninh mbuo se zorqv ninh mbuo hnamv nyei jauv dangv jienv, bun ninh mbuo buatc gorngv zoux duqv nyei. Ziouv maaih qaqv, Ziouv haih zoux duqv. Meih mbuo gorngv zoux mv duqv mv baac Ziouv ganh nor, mv zeiz gorngv benx aqc haic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv bun mbuo haih maaih sienx fim gaux. Mv gunv ih zanc meih buangh haaix nyungc sic, nzunc baav mbuo buangh nyei sic se m'nziex benx mbuo ganh nyei hmuangv doic buangh daaih za'gengh haiz ziex hnyangx dauh, haiz lauh haic, ndaauv haic aqv. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx hnangv, mbuo ganh za'gengh maiv haih zoux aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor, meih bungx hnyouv Tin-Hungh, meih za'gengh zorqv meih jauv bun ninh, bun liuz ninh mv dungx zorqv nzuonx. Ziex dauh mienh naaic mbuo gorngv bun, mv baac mbuo mv bungx. Mbuo la'guaih gorngv norm nzuih, gorngv sung nzuih gorngv, Ziouv aac, yie bun meih aqv, tov meih ganh tengx yie mbenc nor, mv baac mbuo zungv mv bungx bun Ziouv mbenc. Hnangv mbuo zorqv ga'naaiv daaih bun mienh, dorh mingh cunv mienh, mienh zaeng buoz, mv baac mbuo corc mv bungx, mv bungx njiec mienh nyei buoz, corc mv bun mienh nanv jienv, mbuo ganh corc nanv jienv. Nzauh heix daaih mienh bungx ndortv, nzauh heix daaih mienh mv haih tengx mbuo liuc leiz, nzauh heix daaih mienh mv tengx mbuo nanv longx aqv, ziang naaic zoux mbuo nyei waaic, mbuo ganh ziang naaic nanv jienv. Nanv mingh nanv daaih, nzuih gorngv bun mi'aqv, mv baac mbuo nyei buoz zuqc aengx zorqv jienv huotv nzuonx daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih ziex nyungc sic kuonx jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo haaix zanc yaac daux gaux, haaix zanc yaac haiz hnyouv nokv hniev nyei, haiz mv sung, haiz mv heng. Weic haaix diuc mv heng? Weic zuqc mbuo daaih mv bungx bun ninh ni. Se gorngv mbuo zorqv bun ninh aac, bun cing gorngv mbuo za'gengh bungx guangc, mbuo nyei buoz naaic gengh oix zuqc bungx, oix zuqc hiaa zorqv cuotv mingh, mbuo mv aengx siou jienv fai liouh jienv, mv dungx korv-fiqv. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic yaac baac mbuo korv-fiqv, mbuo nzauh heix mienh haih tengx mbuo liuc leiz, mbuo mv bungx hnyouv Ziouv nor, mbuo ganh nanv jienv mbopv zienc nyei. Nanv gau kouv nzengc mbuo yaac mv bungx guangc. Mv baac nzuih gorngv, Ziouv aac, tov meih tengx yie mbenc kang sic, tov meih tengx yie. Mbuo tov ninh tengx, mv baac mbuo ganh zungv maiv bun ninh tengx. Ziouv haih zoux duqv nyungc-nyungc. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih maaih nyungc bungx hnyouv. Bungx hnyouv nyei jauv naaic za'gengh aqc duqv zoux nyei, mv baac mbuo seix zoux. Zoux nzunc, zoux i nzunc liuz, mbuo nyei daamv fai mbuo nyei sienx fim manc-manc hlo, manc-manc dingc jienv mingh. Mbuo mangc gaax jiex daaih nyei ziex nzunc naaic, Ziouv ninh daaih buangh Apc^laa^ham. Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv ninh nyei laengz ngaengc waac, mbuox Apc^laa^ham oix zuqc zoux naaiv, oix zuqc zoux wuov. Mv baac mv nzunc Ziouv lengc jeiv nyei daaih taux, ninh daaih lorz Saalaa. Liuz ninh ganh aengx gorngv daaih bun Saalaa ganh nyei m'normh duqv haiz jienv gorngv, meih za'gengh oix maaih fu'jueiv taux ziangh hoc meih ganh oix yungz duqv dauh dorn. Naaiv se Ziouv mv mangc piex mbuo m'sieqv dorn mienh. Ziouv yaac a'hneiv nyei bun ninh laengz nyei waac naaic haih daaih taux mbuo m'sieqv dorn nyei maengc. Weic zuqc mbuo m'sieqv dorn oix zuqc caux jienv m'jangc dorn dengv Ziouv nyei laengz ngaengc waac, dengv jienv Ziouv oix bun nyei fuqv. Weic naaiv Saalaa se benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac Ziouv daaih lorz ninh, daaih naaic taux ninh, yaac caux ninh ganh gorngv, gorngv ninh za'gengh oix duqv fu'jueiv. Naaiv se Ziouv ganh nyei hnamv oc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih maaih sienx fim gaux, dongh mbuo maaih mv gaux nyei, tov Ziouv tipv bun ninh gaux mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.